Խարոյկուել է, աշխարհը հրդեհ է, եւ այդ հրդեհներում խարոյկւում է հայ ազգը, որ գնացել է երջանկութիւն փնտռելու։ Ասել է, թէ ողբերգութիւնը շարունակւում է, որը արտագաղթն է։ Արտագաղթում են կորցնելով իրենց մայրենին, իրենց փառահեղ մշակոյթը եւ չեն գտնելու ոչ մի աւելի բարձր արժէք, քանզի ամենաբարձր արժէքը ազգային արժէքն է։ Եւ միակ տեղը, որտեղ պիտի պահպանուի մեր փառաւոր մայրենին եւ մեր մշակոյթը, դա Հայաստանն է։ Ուրեմն ինչպիսի՞ Հայաստան է պէտք մեզ, որ մնանք այստեղ, որտեղ մեր փառաւոր արմատն է, զօրեղ արմատը Հայկի Զարմի, որից պիտի սնուենք եւ զօրեղանանք։ Միայն Հայաստանը։ Հետեւաբար մեզ պէտք է մի նոր Հայաստան, մի նոր Արարատ աշխարհ, որտեղ ինքնավստահ է արարող հայը, որտեղ տէրը հայամարտն է եւ իրեն տէր պիտի զգայ, որ չգնայ երկրէ երկիր, տարաշխարհում երջանկութիւն փնտռելու, ուր միայն ձեռք է բերում ողբերգութիւն։ Մենք յոյս ունենք եւ վստահ ենք, որ պիտի ծնուի նոր Հայաստանը։ Այն նոր Հայաստանը, որ դարձեալ մեր հաւատը մեզ պիտի վերադարձնի։ Մեր Արարատ աշխարհից բխել է ողջ աշխարհի քաղաքակրթութիւնը։ Ամբողջ աշխարհի երկնաքերերը կառուցում են հայերը եւ աւերելով իրենց երկիրը, նրանք չեն կարող այդպես մխիթարուել։ Հետեւաբար պիտի վերադառնան հայերը աշխարհէ աշխարհ երջանկութիւն փնտռող, նորէն զօրեղանան իրենց ազգային արմատով, Հայկի զաւակներ որպէս, եւ նորէն կառուցեն նոր Հայաստանը, եւ վստահ ենք, որ Նոր Հայաստան ծրագիրը ի կատար պիտի ածուի։ Հետեւաբար բոլորին հրաւիրում ենք հրապարակ։